íba no hoiya duniyaittú hótom goríbolla. Hé niyote zita niki katal goríbo, haçahaçi maramari goríbo. E manúic inor haçahaçi gorá Allar rastat. Híndilla Allar rastat maze mara háiye de manúic ólore onora mori giyé buli no hoiyó. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Hítarare mora no hoiyó onora. To ki hoitam? بل أحياء ولكن لا تشعرون. Hítara zinda. Hítara ki ó bái? Añára no hoiddé buli Allah formadde. Hoito hondilla zinda? Sára gór, ói ekkán kuwalor yián to bazai ar niya gorom beci lage, foór murit to gorom beci lage. No mate? Foór murit to gorom beci lage de. Fura beci za de. Ekkán ekkán kun kun gorom faní to uzu banai sob kuwalor to dite sokot mate atac lage no ne. Mogor tengor foór murit mate óinor hoila bazi lok to ne. To óinor hoila iba gorom no de ne. Mogor otna foór muriye gorom din. Óine? E háiyo ítara zinda. Óinor hoila gorom no de no, foór muriye honna fa de yián din no de de honna fa. E háiyo Hozrot Sahaba Ekram radiyallahu taala anhum ajmain ol. Sahaba Ekramor torika mozin, Allar din duniyar maze zinda goríbolla nize baze haçahaçi diyére jan diye de manúic ól zara asé. Ítara yó zindilla zinda, mogor tor foór muriye, óinor gorom den honna fa, tui zindilla tara ziyada hotá de, ziyada diye tui honna fa de. Hotá buzí faijjó né, hotá buzí? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam haça hár maze ki dam asé de hádis corifor maze boyan gore. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، Hozrot Abu Huraira radiyallahu taala anhu formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم، Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formaiyé, والذي نفسي بيده، ói zator kosom gorí hoóir, ze zator hátor maze añí Muhammador jan asé, yáni Allah Rabbul Alaminor kosom gorí hoóir, لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا. Añáttu asól asé, añár dile saá, Allar rastar maze haça háiyore abbar dile ziyada óibo. Ekbar haça háiyore kis kis ne mane Allar nobittún. Ekbar haça háiyore abbar zindá óibo. ثم أقتل, abbar haça háibolla. ثم أحيا, abbar ziyada óibolla. ثم أقتل, abbar haça háibolla. ثم أحيا, abbar ziyada óibolla. ثم أقتل, abbar haça háibolla. Ekbar haça háile nobittún búk no more, haça hár búk no more. Allar kosom gorí hoódde, Allar nobittú tinbar foijjonto zinda óiyore, tinbar haça óiyore, héngori Allar rastat zaibolla. Añár dile saá de, hé, Allar nobiye hádis corifor maze boyan gore, sófot gorí boyan gore, sófot gorí boyan gore. Endilla Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e arzu goijjé de, tamanna goijjé de, hé dóronor arzu añára beggúnore goríbolla Allah taala toufik nosib formo. Hotá buzó de na bái? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، Hozrot Abu Huraira radiyallahu taala anhu formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من مات ولم يغز ولم يحدث به نفسه. Ze hono manúic duniyaittú mittú grohón goríbo, yáni mori zaibo goi, íbar zibonor maze beimanore haçahaçi mukabela no gore. No gore de no gore, mouka óile ekdin goríyum buli hoiyóre mone mone erada no raké. Hé duror maze zodi duniyaittú mori giyé de, Sadiqul Masduq jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, مات على شعبة من نفاق. Íba munafik mora de, ek kisimor munafik mora moijjé buli manúic íba, nauzubillah min zalik. Etolla añára beggúnottu dilor bútore Allar rastar maze sahaba ekram radiyallahu taala anhum, Allar rastar maze beiman loi mukabela gorí, hára maramari diyóre moribolla. Hén erada asé né ze? Allah taala beggúnore erada mozin ar cúri gorí faribolla buli toufik nosib formo. Hozrot Anas radiyallahu taala anhu formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم، Allar nobi jonabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam e forman, لغدوة من الدنيا وما فيها. Mattro binna ek dhuwor, otóba hañsinnar ek dhuwor, Allar rastar maze niyalor beimanor mukabela goríbolla. Gura duniyar de duniyar kular maze zedún jinis asé, beggúnottú beci behétor Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formar. Endilla beci behétor, beci bála, beci gom jinis loibolla beggúnottú sóbaggo asé né? Hozrote Gosile Malaika Hozrote Hanzala rodiyallahu taala anha, Allar foigambore beimanor mukabela no zaibolla cútti diye, tui górot ták, no biya goijjós de mane. Tui górot ták, no biya goijjós de mane, tottú zano cútti diye, híbare no zaibo. Foigambor sallallahu alaihi wasallam, sahabaye keram soho zettót maze moidanot zai beimanor mukabela cúru goijjé. Asimir maze awaz aiyér, hanor maze musolman fori zagói bóle. Hozrote Hanzala Gosile Malaika rodiyallahu taala anha bibir loi milmilap gorí gusolor zorurot óiye de, hén somot aijjó gusol no goré. Atikka hanot awaz aiccé. Bóle, hoddé kisari tolwar bandi tara duri mare. Aga dui hoddúr ma duri moidanot zai. Emma ducmon loi mukabela goijjé, ekku mukabela gorar maze Allar rastor cóhid ói giyé. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e sáde, e Hozrote Hanzala rodiyallahu taala anhu re, Allar zate pake asmanottú jonnotor ferista ókkol di feçai aró, asmanor ferista ókkol di feçai, asmanor fani loi aró, hénduri ebare gá dúwar de asé ki, nobi korim sallallahu alaihi wasallam e deké, darittú suruttú thoppor thoppor fani zaibo. Dile obosta, cóhid ókkolore gusól diya no fore. Ibá Allar rastar maze hása mutabek cóhid óiye de, uggwá cóhid, ibáre Allar durud fori de gusól golla de. Ei musolman, Allar din duniyar maze zinda goríbolla, nizor zati zorurotore zette kurban di felaiyum, gusól goron foroz, no faitté gan tákon foroz. Yián foroz ada no goríyore, Allar din duniyar maze zinda goron aró beci foroz de tolla. Nizor zati forozore bad di, koumi foroz, bekkúnor forozore ada goríbolla Allar rastat niyóille, Allah hoódde tui añár din zinda goríbolla niyóillos, tor zati zorurot asé, ar foroz di fura goríbo. E Allah ibá aijjó asé naki nai? Allar zate pake hotá fúniyore, buziyore, Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain dóilla, Allar rastat niyóillore endilla, nizor zati zorurot ókkol min janibillah fura gorí loibolla toufik nosib formok. Hotá buzó de na bái? Ar uggwá ayator maze Allah formadde, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Uggwá zomanar maze Allar foigambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam agar agottú. Hotá buzón né bái? Yomanor maze uggwá boro badcá accíl, Yusuf Zunuwas buli hoiyóre. Íbattú uggwá gonoikká accíl, otóba zadugor accíl. Zadugor hoilé hoó, gonoikká hoilé hoó, íba mori zaitó sar bos óiye. Badcáre hoódde, Yusuf Zunuwas hoódde, badcá íbare hoódde, hoódde, aññí to fúri zaiyum de molla. Aññí hodún elóm zani de, aññí mori gilé añár elóm mun to zaibo de ettú. Elóm mun baki táibolla, bála gorí elóm yad gorí bari dindilla demak adde, asól bála asé, uggwá fua basi óre de cúttu añáre do, añár elóm mun taré cíkai zai faribo na. Abdullah ibne Tamur buli uggwá fua. Basi, basi óre, ó gonoikká zadugori elóm cíkibolla basi di. Íba elóm cíki do za. Aiyé, aza gorí adabotor maze, hé zomanar asmani dórmo. Hozorot Isa alaihissalamore mane de. Allar nobi Nuh aijjó, héndilla uggwá faduri, adabotor maze Allar dórmo mane de uggwá, héndilla ekkán zaga lagto. E aite zaite goiye gole gole, héng goitte goitte íba Allar zator iman ani félaiye, Islamor kolma fori íba musolman ói giyé. Ó fua, ó, íbar dine dui fiçar dóra há bole. Fanna fuitto zaibar somot ek théng gole eçé hotót. Ustad uba zadugor zaite deri ne, ettón deri kiyá goijjós? Ek fiça. Aite abbar gole, górot aile tora sairgó baze eçé aibar hotá, aró sairgó gá baijje, yá fiça, fottín dui fiça, dui fiça, há, iman olo, imani hotá ókkol funi. Endilla aza gore, aza gore, aza gore. Ar din na satte fottóm, e bakugga fottóm mazi eriye, e kulor manúic o kule zai no fare, he kulor manúic e kule ai no fare. Hotá buzí faron né? Hé duniyar maze huwaiba zeriye tui ki manúic fol maze beci, beci manúic dóri. Hó tuáñra ekka dóri hó dilla obostá bakugga no dóri na. Ó, bakugga no goi suye dóra goli etterani. Ibá loiyóre hoó de Allah, añí ziyán dormo ere cíki, adá fotór maze Isai dormo cíki, ó, adá cíki na, Saduguri dormo cíki. Isai dormo zodi háñsa ó, adá fotór mani de dormo ibá zodi Allar zodi háñsa óile, añár fattór ibá bagor gat bazi óile, añáre bazi óile diye mari fela. Zodi Isai dormo háñsa óile bazi óile hotá óile. Hé, ó ba, fattór ibá maribar, ó, bazi óile fattór ibá mari. Tóile fua ibá tui beci tuáñra no mani, beci beci giyani fua, ibá beci beci habil fua buli ekkán mochúr no mani. Kiyá hoó? Tóu zade, hontú hontú gorí añdá ibá goi, añdá goi, añdá hotá. Añdá ibá ma dolla, añdá ma hoittú sók loi, duniyait aiyóre sók goráiye de no. Ekkubare micca micca aiccé duite. Hoó de tuáñttú beci dor elo nai bole, añár sók loi ekka dua goró na. Hoó de añí gorí de no, dua gorí de mani dile, hámaha mani, dua goijjé Allah taala sók gorí de. Bacca cúni. Ó manúic, duniya nas goríbo. Ín bacca dorbari manúic ókkol bizotti. Fúniyóre baade fuaró niye, añdáiyaró niye. Ó, hotón maze dormo zibá cíkai híbaró. Tóile añdáiyaró de dormo cíkai na, ustat mari félaiye. Hotát gorí aró. Fuaró hotá diba falle hotá dece kene mira hate niye zora diyo na. Ibáre faro no, zeri gujja gorai dibo, mari félaiye. Zedin man gujja gorai nite nize, kun gujja gori mori giyé, fua do sóhi salamot nize aiye. Hoó de ita to faro no, tui bolle no more. Doriyar maze sagoror maze dufai zaibo. Hoó de zedin gujja gori, fua do zane sóhi salamot aiye. Fua do tara ham amar félaiye. Añáre ki hokkom gorí fari no fariba? Añáre maitto mone hoile añí ekkán tuáñre torika cíkiyum. Hoó de keén torika? Bismillah Rabbil Gulam buli añáre uggwá tin failla mottor añí gorí. Hoó de folana gulam uggwá mari félar bole tin mariyóre, ítar hoó buzi, ín tamacá saibolla lokkó lokkó manúic ókkol ói. Házar házar, ek rot maze 20,000 manúic. 30,000 manúic dol óiye saibolla. Hé dunó saittá maze ze tenguriyóre tin maijjé Bismillah Rabbil Gulam buli hoór, fuaibá mori giyé nokor, zedún maincé fuar hotá, mosjid, mosjid ókkol, mosjid ókkol dekké, beggúne kubari banani hoór, La ilaha illallah, Isa Ruhullah. Tóile Abdullah ibne Tamor ekzone foran diye, duniyar maze Isa ekzone foran diye, 30,000 ekbar musolman óiye. Omare badcá hoó de ki goillám ki? Musolmanor bongco fura golla buli ham goillám. Yá to ekkubare gura duniya faijje ki, beggún ekkubare gura as. Ar opposite ói giyé. Ehón beggúnore óinor gor guriyóre, boro sura guriyóre, tala onjani, beggúnore óinor di fura fura golla buli, saf guri fura fura de. E hotá Allah Kuran Corif or maze formar, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." E Yamanor Islam dormo kobul goijjé de manúic ókkolore saza diyé de, entekam diyé de, bodola diyé de, Yusuf Jonor baccaye hono huzuri goijjé de no, ekmatro Allah wahdahu la sharika lahu mane de, iman or kalima la ilaha illallah goijjé de Allah. E haiyó añárar decor sorkare, muttaf gore beimanore, musolmanore nirjaton goijjé de, hono huzuri no gore, ekmatro iman or kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mone rakí no? Aijja zaiyóre e decottu hailla dina nagoriyot aiyóre nainsaf goríbar. Musolman hát kuci soddo kuci e decottu aiyó, kibá bole nainsaf? Kiyá? Islamor kalima ducmon óiye de, musolman ducmon óiye de. Hotá buzí faron né hotá no? Etolla he Islam dormo Arkanor zominor maze zinda goríbolla. Allar nobi zinda hara háiye, mara háiye, zinda háibolla. Allar rastar maze moille, no more hoddé Allah ye Kuran Corif maze alhamdulillah. Moribar dui ziyada táibolla. Kene razi asón inshallah? Allah taala beggúnore hotá buzí amol goríbolla toufik nosib forma. Hotá buzí faron né? Kintu mahfilor maze, mojlisor maze erada zahir goille no óibo. Dilor bútore fakka fakka erada gora óibo. Kiyá hoó de? Hé mozin Allah taala beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok. Endilla hoiyum de dua. Onora zodi dua goró de óile Allah toufik de de óile. Kuran Corifor ayat, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah taala Kuran Corifor maze formadde, Allah taala insanor halot ókkolore otodin foijjonto bodoli no dibo, zetodin foijjonto tuáñra nizor halotore nize bodoli no felo. Añárar halotore añára zetodin no bodoli, etodin Allaye añárar halotore bodoli no dibo. Halor maze mas saito no zaile ze, dula uggwá loi boi tákile, yátoba mas aibo hoi boi tákile górot mas aibo né? Mas lage de óile halot zai age mas sá foribo, yar bade na mas aibo ze. Nizottú age ere mehénnotor lama fore, halot za fore, zal mara fore, yátoba fanit lama fore, yar bade mas aiye de. Añára górot boi táki, hono ham horos no gorí, Allah añárare azadi kiyá no der? Añárare gaforor gulam kiyá banai raikké? En hoi boi tákile óibo né, onora azadilla gila né ere? Onora azadilla mehénnot goijjó né, kucíc goijjó né, azadilla ere gila né? Onorare azadi eçé aní dito né, inkis gorí aní fare de sis né? Tóila gorí aní dibolla dóro azadi en hoi. Allah halotore bodoli dibo hotodinot? Age añárattú eçé lama foribo, eçé tuaijjó diya foribo, yíanot diyan diya foribo, yíanot jan diya foribo, yíanot mal diya foribo. Añára zodi eçé zaiyóre tuaijjó di beggín dito óile, Allah etunot añárare modot gorí etunot halotor firai dibo de. Iyót boi táki tuáñrare azadi no dibo, azadi óde e de sátor gunda no pelastik gorí aní dibolla. Buijjó né ze? Kuran Corifor ayat, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah taala Kuran Corifor maze formadde, tuáñra beggún ettefak, ettehador sáte Allar dinore, Allar dórmore beci mozbut gorí dóro. Allar dinore, dórmore ettefak, ettehador sáte beggúne mozbut gorí